Шӑп паянхи кун 82 ҫул каялла Канаш тӑрӑхӗнчи Шаккӑл вӑрманӗнче йывӑр тиевлӗ самолет ӳкнӗ. Унӑн хӑш-пӗр пайӗсене вара паянхи кунччен те тупса пӗтереймен. Ҫак тӗллевпе Раҫҫей шырав юхӑмӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем инкек пулнӑ вырӑнта тӗпчев ирттерчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Алексей Енейкин ҫула тухрӗ. Ку тӑрӑхра вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӳкнӗ самолет пирки Шаккӑл вӑрманӗн вӑрттӑнлӑхӗ теҫҫӗ. 1941 ҫулта кунта Хусанта никӗсленнӗ инҫет вӗҫев авиацийӗн дивизийӗнчи тӗпӗ ҫиччӗ самолечӗ ӳкнӗ. Хӑрушӑ инкекре тӑватӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсене тепӗр кунах Хусана илсе кайса пытарнӑ. Самолет ванчӑкӗсене те инкек сӑлтавне тӗпчес тӗллевпе авиаци заводне илсе ҫитернӗ. Анчах та катастрофа вырӑнӗнче бомбардировщикӑн пӗр моторне тупайман. Пӗр тонна таран таякан бомбӑсем ҫакса вӗҫнӗ йывӑр тиевлӗ самолет тӑватӑ двигательлӗ пулнӑ. Виҫӗ моторне ӳкнӗ хыҫҫӑн кунта ҫийӗнчех тупнӑ, вӗсене каялла Хусанти завода илсе кайнӑ. Пӗрне вара паян кун та тупаймаҫҫӗ. 650 килограмм таяканскер ҫӗр ӑшне виҫӗ-тӑватӑ метр тарӑнӑшнех кӗрсе кайма пултарнӑ. Заводран тӗрӗслев вӗҫевне тухнӑ самолет Канаш ҫийӗн иртнӗ чух пилӗк ҫухрӑм ҫӳллӗшӗнче пулнӑ. Кӗтмен ҫӗртен унӑн иккӗмӗш моторӗ шаккама тытӑннӑ. Унтан бомбардировщик силленме пуҫланӑ. Самолетра тӗтӗм сарӑлнӑ, каярахпа вут хыпса илнӗ. Аялалла вӗҫекен самолетран пилӗк ҫын парашютпа сикме ӗлкӗрнӗ. Командир экипажа ҫӑлса хӑварас тесе хыпаланнӑ. Юлашки самантчен самолета тытса пырать. Хӑйӗн юлташӗсем ҫакӑнтан парашютпа сикме пултарччӑр тесе темиҫен чӗрӗ юлнӑ. Хӑй парашючӗ ҫунма пуҫлать те хӑй вара ҫанта ӳксе вилет. Самолет хӳринче пулнӑ виҫӗ инженер, вӗсенчен икӗ инженерӗ ҫӗр ҫине ҫапӑнса вилеҫҫӗ. Тепӗр военный представитель тетпӗр пӑхса тӑраканни, йышӑнаканни вӑл пӗр ҫухрӑмран ӳкет ҫӗр ҫине, Вара чӗрӗ юлать. Парашютсӑр ӳкнӗ, ҫав бомбардировщикӗн хӳринче пулнӑ. Пурнӑҫӑн тӗрлӗрен пулать, кама мӗнле лекет шӑпа. 41-мӗш ҫулта кунта паянхи пек ҫӳллӗ те ҫӑра вӑрман пулман. Тӗллӗн-тӗллӗн лутра йывӑҫсемпе тӗмсем ҫеҫ ӳснӗ. Самолет персе аннӑ вырӑн та лайӑх курӑннӑ. Инкек пулнӑ ҫӗрте вара нимле асӑну палли те вырнаҫтарса хӑварман. Халӗ вӑл вырӑна ҫухатнӑ тесен те юрать. Канаш тӑрӑхӗнчи «Звезда» шырав ушкӑнӗн ертӳҫи Эдуард Анисимов ҫар самолечӗ ӳкнӗ вырӑна тупас тесе икӗ ҫул каялла тӗпчев ӗҫне пуҫӑннӑ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакан ват ҫынсемпе те тӗл пулнӑ. Ватӑ ҫынсем каласа кӑтартнӑ тӑрӑх, вот ҫак вырӑнта как раз самолечӗн частисене тупнӑ ачасем вӑхӑтӗнче. Чи пысӑк самолет пайӗсем ҫак вырӑнталах тупнӑ пулнӑ, ваттисем каланӑ тӑрӑх. Пархатарлӑ ӗҫе Канашпа Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Элӗк тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен килнӗ шыравҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Пурӗ ҫирӗме яхӑн ҫын. Палӑртнӑ вырӑнта тимӗр пуррине кӑтартакан хатӗрсемпе темиҫе сехет ҫӳресен те самолет пайӗсем тӗлне пулаймарӗҫ. Кунта юлнӑ тимӗр-тӑмӑра 82 ҫул хушшинче ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те илсе тухма пултарнӑ. Ҫӗр ӑшне тарӑна кайнӑ мотора вара шыравҫӑсем ҫитес ҫул тепре килсе хӑватлӑрах хатӗрсемпе шырама палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.